Iyo miyomo ya pwapwayi bo mze. Ngwandzo igonfle wa ike mingu, idoliwa hama pwapwayi. Yewa, shetwani nde yawandjia, kwatsi radho hata miyomo Mngu yawanika, kwatsi konta, même le miyomo, même l'évasion, même l'évasion, l'évasion, ça veut dire miyomo, kwatsi radhi ke namna Mngu yawaumba, il faut wayigonfle, idoliwa hama pwapwayi. Livraison, miyomo iliwa hama pwapwayi bo mze. Livraison de papaye, ya Latwifa bi khalqi. Fundi, ngarendao riwaswili bo fundi, narende zatru, ngaridjo ndzima ha ndzima. Yapvo risa roha e numéro 2. Ngaridjao e numéro 3 bo fundi. Fundi, risa ngaridjao e numéro 3. Fundi, risa ridje numéro 3. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله العظيم. Fundi, tsidje numéro 3. Ye numéro 3 nda ipvi, nda zinu owanashe hatru watriyao. Bo fundi, zinu wanashe hatru wa Komori wasa ngwafanyao zinu. Bo fundi, wantsi wazungu. Bo fundi, wantsi ma Kenyans. Bo fundi, wantsi ma Nigerian. Wanu wa Komori mafoto ni unika uya. Bo fundi, wanu tsi ma Côte d'Ivoire, wanu wa Komori mafoto ni unika uya. Yewa, yantsi mafoto ya ma Camerounais. Yantsi mafoto ya ma Côte d'Ivoirennes, yanu mafoto ya wanashe wa Komori na wadzadze wa Komori. Yewa, utsiyofikiri wanu wafanya ze ndazi wanu ma Afrika. Wawo tsi wa Mkomori. Wo Mkomori mwanamshe. Yewa, wo Mkomori, wanu wa Komori ndo wafanyao izo, wafanyao izo. Yewa, ngofikiri, wanu ngofikiri. Wanu wa Komori ndo wafanyao izo. Wanu nganyendao, wamfikiri wo mza, bo fundi, na rendzatru. Yanu mafu ya wanawashe wa Komori. Yewa, tama, wafurinike ndo hadisi inu, namwangalie. Nde numéro 3. Nde mafu ya shetwani. Je, rambiwa ukana harimwa Usilamu alfitra, ndrongoo ntsanu. Usilamu ndo hamba alfitra, ndrongoo ntsanu. Eya mwando mengoni mwa izo hamba ndo Usilamu hamba alfitra. E fitra harimwa dini ntsanu. Bahi ze fitra izo, eya mwando ipvi, ndo mndru pvuwa e mafu. Ndo mndru pvuwa e mafu, mndru akate les ongles, iyo ndo Usilamu, yambwa fitra, ndo Usilamu. Mndru yapvuwe mafu. Mndru akate mafu. Hauka e mazetwani wo ulalo harimwa e mafu. Yewa, ye mazetwani ne madjini eka ngwandzo walale ho dahoni, wo utsaha ye poubelle ilo na madjaya, walala. Apvo e mazetwani ngwadjaya ho dahoni. Na apvo e kitabu koko ndo amba ri mndru kapveye masihu. Ila kitabu koko. Ye kitabu koko, ndo amba ri mndru kapveye apvo masihu, mndru kahundzu uku, na mwishi. Ni hentsi ze nkudi, ho mudahoni. E mazetwani wadji walala. Iyo hata yo hanu e poubelle, mndru kaihantsi ho shambroni. Mndru itowa pvondze, yo kailala ho dahoni. Ye poubelle, ikapvo masihu ngamwandzo mlale, wandru upveya, mtriya ze nkudi, mtowa ye poubelle pvondze. Mndru kahantsi poubelle ilo na nkudi ho dahoni. Hauka eka ngiyo na nkudi, e mazetwani ne madjini wo ulala. Halafu e mazetwani wo ulala harimwa e mafu, eka e mafu ngayo mahu wo ulala. Halafu apvasa yo mengoni mwa e fitra ho Usilamu. Yo pvuwa e mafu. Yo pvuwa ze nyile ho makapvwani. Yo mengoni mwa e fitra. Wo ndo Usilamu. Ndo mndru pvuwa ze nyile hula mdjini hula, harimwa e ville naturelle, ho kapitali. Yewa, yo nde ndo Usilamu. Natsamba kafunda amba uchafu, wo ndo Usilamu. Yo hambwa fitra, al-fitra. Ndo mndru siwaki, ya siwaki, yo hambwa ndo fitra. Ya dini ya Usilamu. Ndo mndru pvuwe mafu, ze mafu zinu, les ongles, mndru ya coupe, yo hambwa ndo Usilamu. Yo numéro 2, hambwa al-fitra. Ndo harimwa ye makapvwa, mndru ya raze makapvwa, ba apvasa ngayo à la mode. Ewa, ngapvo wandru waho ntsi yo ze nyile ziya harimwa e makapvwa bo fundi. Ewa, hata ngapvo wazipenyao, hari yo à la mode. Ewa, ayi, mndru ngubuo le kapvwa buwa onese kapvara le ye demi mama. Ewa, hari pvala mndru nge demi, ngena mabra, ye mabra ngayo mema. Halafu mndru ngudjiso djao, ye ngapvo ngwaho ntsi yo hunu ze, o makapvwani ze nyile zihe ya zifanyiha hama msiru. O makapvwani, inde za mazanda djale. Ye fitra amba mndru ya raze ho makapvwani mndru ake zéro, ngono mwanadamu wa kamili ho makapvwani, ngiho msiru, hufikiri pvala, ngofikiri ila nde gazon yahe terrain, yahe Paris, yahe Stade de Paris, hudjwandza wangaliye inu nde Stade de Paris, asha yo tsi Stade de Paris. Inu gazon, asha ilo kapvwa bo fundi. Linu kapvwa, linu kapvwa bofu. Alhamdulillah Rabbil Alamin, alhamdulillah. Hayizo, harimwa ye fitra, Usilamu wamba mndru yaraze ho makapvwani, yo tsi ushafu, yo nde dini ya Usilamu. Hayini vendredi, hayini djumwa, upvuwe mafu ulekeze. Hwambilwa uka utsi dépenser 40 jours, nde dini nde hamba. Ewa, hayina mndru ya dépenser 40 jours, apvo hashiliye mipaka ya Usilamu. Ewa, quand tu dépenses 40 jours, kudjapvuwa ze nyilo makapvwani, kudjapvuwe mafu. E numéro 4, harimwa Usilamu bo fitra, nda hula mbwani ho mdjini ho kapitali. Kapitali ndawo, nde kapitali international, lazima uraze, pvatsike nyile hula. Bofu, kwendeleya wadja harimwa e numéro 4, pvanga saru. Iyo nde fitra, wo ndo Usilamu ndo hamba, al-fitratu khamsa. Ye dini nde hamba Usilamu ka ye fitra, ya djuha ya Usilamu, yandisa Mtrume Ibrahima, zo ndrongoo ntsanu ziko hambwa millata Ibrahima hanifa, nde dini hata Kurani si ndo soma, ukana millata Ibrahima hanifa, basi ye millata Ibrahima hanifa ye fitra ngizo ntsanu. Yewa, basi ho kapitali tsena, hayini vendredi ngandzo mndru yaraze. Eka kudjashinda hayini vendredi, apvo ngandzawo 2 semaines uraze. Ye limite, wefanya 40 jours kudjaraze, yapvo hudépenser ye fitra ya Usilamu, hudépenser Usilamu waho, usahuri ndingoni. Yewa, bofu hamba 2 semaines, ngapvo wafanyo 2 mois. Bofu, ngapvo wafanyo 3 mois. Ngapvo wafanyo 4 mois. Bofu, iho ngahufanyiwao rétro. Non, iho ngahupvulwao rétro bo fundi. Yewa, ipvanu ngawendao, wangasi 2023. Pvanu kutsi hwandrwa ndiyo. Bo fundi rendzatru, iho ngahupvulwao rétro. Rétro. Ho makapvwani rétro. Ho kapitali hula mbwani hula. Rétro. Tsabulevushe. Bofu, iho ngauhantsiwao mani, yaheya hata mani. Ho kapitali, swafi, swafi. Ho hambwani hula kapitali. Mani, ngaheya o hata. Tsabulevushe. Levu bofu iho, ngahutilwao ze ndrongoo piya bo fundi, alhamdulillah. Hata rétro ngaipvulwao rétro. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Halafu ye fitra ho Usilamu kwatsina haja nizo. Haya. Ye fitra eya tsanu. Ili ndjo uvumbwa yinu numéro 3 yinu ndjo usiya. Pvanu ngami harimwa yinu yahe mafu. Yewa pvanu emana navumbua ze ndrongoo ntsanu ngami harimwa epvo numéro 3. Ukarandise ziungo ngaredjao ndzima ha ndzima. Ewa ngarendao ndzima ha ndzima. Sha tsamba ukana, ngapvo ikao ho makapvwani ngwaona forêt, harimwa e kapitali ya Mbwani, ngwaona forêt, forêt totale, forêt ya kamili ya timu, yo irendeha la modi shaitwaniyan, jahannamiyan, iblisiyan, wa shaitwaniyan, wa firauniyan, wa hamaniyatan. Naam, wa hamaniyatan, hamaniyatan. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. Fundi, pvanu ngami harimwa e mafu nde mana nakavumbua ze ndrongoo ntsanu zambwao nde fitra ho Usilamu. Waka miongoni mwa e fitra nde mafu. Zo cinq choses fitra. Yaani, tsimwelezani, nde mafu, les ongles, mndru yado pvue mafu, ne ze nyile ho makapvwani, mndru yado siwaki, après, na hula Mbwani, hula ville capitale, yo capitale ya hula, mndru yaraze, itsidjoka na mani ho na forêt, ipvatsikaya, yo nde yane. Eya tsanu, al-khitan, mndru yatwahiriwa, mndru yatwahiriwa. Yewa, mndru yatwahiriwa kiislamu, e shifarantsa sihamba circonstance, sendekeliyo, sha nde shifarantsa ntsudjuwe shahanyu, mndru amba dje, shahanyu, esha Molière, sha eshikomori sihamba mndru yatwahiriwa. Eshingazidja mndru yarinwa. Shinu matsomba kadjelewa. Bo fundi ilo kalima ndilo tsi ndzio. Ye shiarabu twahiriwa, mna shingazidja, sha mndru atwahiriwa. Shingazidja mndru arinwa. Yo nde Usilamu. Yo hambwa nde numéro 5, hambwa al-fitra khamsa. Ze fitra zahe dini ya Usilamu zo ntsanu. Bahi numéro 5, ndo mndru twahiriwa, mndru yarinwa, yapvulwa le gozi lile. Na pvo apvasa, owanashe wahatru, ngaridjoko wazungu wawo kwado twahiriwa, wawotsorenga mbere watriya, wawotsovura le gozi warenge mbere bagi watriya. Wazungu wawo kwado twahiriwa. Na wandru wasaya tsena ma Afrique, watso Waisilamu, wawo kwado twahiriwa, wotso rantsi, walelesa ike midjindru iyo hata mikaliba ya iyo hata, wo kwado twahiriwa. Awo tsulelese midji ndiyo, wakati yo wodorenga ye mikaba iyo welekeza, werenga ze mbere wetiya, wotsorenga mbere watiya, ile kiarabu, ye kikomori, tsidji constitution, ani de circonscription, de circonscription, ile ya utwahiriwe circonscription. Basi, hwambilwa mndru yatwahiriwa mwanamme, yatwahiriwa. Halafu mengoni mwe hatwari, basi ngapvo wanashe hatru apvasa, ngwatsi ngorongo wazungu wawalola, warenge wandru watso waislamu wawalola, ntsudjuwa izo ndoladje. Halafu le suala ndjulisa, epvanu wandru wanu watwahiriwa, au wanu wanashe hatru wanu, ndo tsoka ngwandzao we madjindru yanu wadunguze ze circonstances zinu. Ofu, hauka iyo ndziro. Ho mndru ulolwa ni mndru yatsutwahiriwa. Ilo gobo. Bofu, ilo gobo. Gobo, ilo gobo. Mndru yalolwa ni mndru yatsutwahiriwa. Ilo gobo. Iyo hata wazungu wamba, yo utiya sida. Bofu, iyo mi tsila mna hamba ndo wazungu. O wazungu wamba le gozi lila. Eka kalidjapvulwa, lo ukana ni mikrobu. Be shwa mndru hayele hahoso, sha le gozi lila hondani, lo ukana mikrobu, lo utsongeza le bungu lahe sida, c'est pas moi qui a dit, c'est les médecins. Mndru nauzise ma docteur, yazisha ngudjo ntsina je, bofu izo kweli. Le gozi lile eka kalidjatolwa mndru yatwahiriwa la ungulwa. Le gozi lila ngalitiyao infection. Hein? Infection. Non, infection. Infection, oui, ngayitiyao infection. Ngayitiyao de mawungu, les insectes de sida. Ngayitiyao les insectes de sida, le bungu ilo. Halafu pvanu wandru nyinyi mlolwao no wazungu wa, watso waislamu mathalan. Ye pvanu, le bungu kalitsi, eshele bamu, eshele. Amtsuzisi, epvanu le bungu kalitsi. Epvanu watwahiriwa, hau ndo tsokana rirenge le gozi rende zatru. Na tsurenga le gobo ilo rendza. Ilo suala niuzisa wontso udjuwa, hauka iyo hatwari, ho mndru rauli, hololwa ni mndru yatsutwahiriwa. Ayi, iyo ndziro. Mwanadamu yatsutwahiriwa, lona le gozi la bungu, bofu tsabu le gozi la bungu. Bofu no, tiriko no, c'est pas, tsabu le gozi la bungu. Non, c'est le, bofu tsabu e mawungu. Les insectes. Bofu ngotseho, non, c'est vrai. Les insectes. Non, les gens qui ne sont font pas les circonstances. Wawungu wena gozi la bungu. Na iyo hatwari usilamu, hauka usilamu wamba الفطرة خمسة, ye fitra ndrongo ntsanu, ngandzao mndru yalekeze ze ndrongo ntsanu izo, iyo nde dini. Msema fundi amba uchafu, non, c'est pas uchafu. Hauka wandru watso udjuwe dini, watso handza welezewe dini, eka we shamba ndrongo, wo uchafu. Keli uchafu. Ye dini, hwambilwa الفطرة. Ye izo zikandzi harimwa eziyo zirende. Ye izo zika udja harimwa e Kurani zirende. Ye izo zika ufumbulwa harimwa ze hadithi za mtrume zirende. Izi dja ziye hwapvo. Non, izo zidja zitafsiriwa zeleziwa. Ye dini ka, izo zidja zambwa zeleziwa. Be wandru watso udjuwa, wotso damba, ye wafundi ti ya dini n'importe quel, n'importe. Ye dini ya Mungu itafsiriwa. Wala uditi, ye dini ya Mungu itafsiriwa. Fundi, ngamtimizi ye point inu numéro 3 inu, ndjo udjo harimwa e numéro 4, ya mdjo unisamihi. Ukara ngarenda oharimwa ziungo, oharimwa ze faux visage, pvanu randja djo harimwa uso, yewa, rahandja djo harimwa visage. Pvanu tsiro harimwa ze ndazi tseleza ze hadithi za mtrume, no harimwa ze nkobe tseleza, tsidjo harimwa miyomo tseleza, ngamwe harimwa ze hadithi ne ze aya, ne ze habari. Apvasa inu ngaso harimwa mafu, rahandja djo harimwa visage. Ye visage rahandja dja, ye mindu, iho rahandja dja, ye wifi, iho rahandja dja, ye bombe atomique, iho rahandja dja, bofu, ngapvo za faux, faux, total. Faux, pvanu fidjo ndi kukonga sarumwe za mazanda dja. Fundi, usiku wa leo nga sarumwe fikike matsu. Na rendza tu watukufu, rendza tu. Halafu yanu nde mafumo na wanashe hatru watriyao, mndru awono ka mafu mema yalekeleya, halafu ema zetwani ne madjini, wadja walalo harumwa emafu yao, Mnyezi Mungu na rahafu. Ye utswambilwa upvuwe mafu yahaho, yahaho uyapvuwe. Hwende urenge mandru adjihutria. Non, mi ntsuelewa. Ye hwambiwa ukate nkutsha zaho. Après usenda warenge mandru adji. Ukaze. Ye pvanu wandru ngo weme zitswa. Halafu emafu yanu. Emna question mi ndo muzisa deux fois, trois fois. Fundi pvasa utimiza mtimizi pvanu. Nidje oharimwa le ye point numéro 4. Ndja harimwa 4. Pvanga mwendo vite fait. Bo fundi pvasa. Emna suala nilona. Ntsudjuwa kaba mi ndo djuzisa. Ye pvanu wanashe hatru walone mafu yanu. Ye pvanu wo ndo djitwahiri dje. Bese pvanu wo kwastandji. Bofu, ye pvanu, amisuri ka wo kwastandji. Bese wanu tsorumia papier. Bofu, ambese wanu nde wahele voucher sur voucher. Bofu, Wanu ndo wahele voucher sur voucher. Ntsudjuwa ni mtsodjuzisa. Le trompage. Trompage. Wanu ngwari trompeo, le trompage. Heni mwanamshe akaza mafuwe kelina. Uwo femme trompage. Je. Hauka uwo yeka djitwahiri. Yungu djitwahiri je. Ye mafuya, namna mbi. Eka hende ho mshana, ne hende hatowe mahodjo. Yungu djoka udjihosa je. Bofu, awo swiri bese izo papier. Hauka madji, kana udjuwa. Emba biyo mndru na mtsambe na. Mndru kana yenda ho mshanani, hadja nkuu, na hadja ntiti, mndru yambe mafuya yanu. Ngodjo ka urenga madji uhose ho dingoni, uhose no usoni. N'importe quoi. Yawo yatsodjo pasua. Bofu mndru atsina mbe ndrabo. Uka mndru ulo ne mafuya yanu, nge tohara. Bofu mndru atsina mbe ndrabo. Ntsudjuwa mimi, sha, ngapvo mndru yalawa djamba ka bofu hata mimi. Nyinyi, kamtsi hama ndami le suala lilo, yadjwandza uzisa hama ndami sha katsusubuti, na nambiyo ka bofu hata mimi. Nirongole le suala lilo. Ye pvanu wanu wo udjitwahiri je. Hauka ye mafuya yanu. Bofu. Pvanu montsi eka mndru hatsozingarwa dja, besha pvanu mndru apvuwe mafu, ngona pvo napvuwe mafu dja. Ngodjo eka utsozingara mndru atsobe, le fuyi lilo li ndrungu. Ula nde mwana mtiti, ula mna mwana. Bofu, namna meze ko, mna mwana wa mndru. Yetsodjo fanya mndru dja mndru bayi, ungena mna fumu yapvo ha ndrungu le fuyi lilo yapvo. Pvuwe mwana wele fuyi lilo, ntsudjuwa nyi ndo hamba. C'est vrai, c'est pas vrai. Ula nde mndru mshe waho wa halali. Au mndru mma. Wo ndo amba blewu. Le fuyi laho ilo ngilo kuu li ndrungu. Ula mna fuya hatsoendjeza mna distance mtiti. Ula mna nkofu mtiti tu. Aengeza tu. Wo ndo andza ufanyile mndru djau. Hau ndo andza wambiye mndru mshe waho ka chéri, nifanyile mna massage yapvo mda dju yapvo. Halafu nayi, le fuyi laho ilo li ndrungu. Wani kudja pvwa le fuyi ilo. Bo chéri, kudja pvwa le fuyi, kudja pvwa le fuyi. Ula ni lekezo mndru ya bayi le fuyi laho li ndrungu. Wo mna fumu mtiti atsorunga mndru. Halafu ntsudjuwa. Yeni fehelo wanashe hatru no wadzadze hatru. Walo ne mafuya yanu. Wakazao ye mafuya yanu. Ye pvanu wo henda ho mshanani dje. Yapvo swiri ngwarumiyao papier. Bofu, wao ngwarumiyao papier za wazungu. Bofu, wao ngwarumiyao papier za wazungu, sha kwatsurumiya madji, le voucher libaki, warenge mba papier wapvanguwa, wadjuha, ne le voucher sur voucher, warenge ze kiloti watriya ze voucher sur voucher, wado zunguliya, mndru awono le demi-maman, ne le jeune fille, wo ya sape, yarema ze nguo za kisheo, yarema ze nguo udungo wala wala, yatra ze kremu ne ze ndrini, na pvala hontsini hula, pvala kadjadjistandji, lila voucher sur voucher. Voucher sur voucher. Voucher. Voucher sur farine, bo mze. Voucher sur farine. Iyo farine, bo fundi, yatrilwa zitrungu zindji. Nganu yatrilwa zitrungu zindji. Yo hambwa voucher sur le farine. Ko wa fundi voucher sur le farine. Iyo hatwari voucher sur le farine. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim wa atubu ilayhi. Fundi, pveza wende udjo harimwa numéro 4, ba ze minutes zibaki 10 minutes basi. Combien minutes? Il reste 10 minutes basi. Tsibakisha na dakika 10 basi nde zanibaki. Hayizo Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ne ze hadithi ne ze aya ngaziharazao mwanamshe hotriya mafu ye kelinu, Mtrume hamba mndru yapvuwe e mafu, mndru akate mafu, yapvo wakaze mafu yanu, na wadjoka ngo harimwa ze laana za Mwenyezi Mungu, ngwadjoka ngo walaaniwao, iyo laana, haukana mimi ye kibinadamu ngamdjokana, o wandru wanu mndru kana udjo arenge mafu yanu, yambe ngustandji ho usoni hau ho dingoni, ntsudjuwa eka ngwafanyao dje, iyo massacre sur le massacre, mndru ulo ne mafu yanu udjo kamba ngustandji, iyo yo hambwa massacre sur le massacre, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Mwenyezi Mungu nahifadhwi wanashe hatru, yahifadhwi wadzadze hatru, ngwadjo unerve ho usiku wa leo, ngwadjo hamba c'est la beauté bo fundi, c'est pas la beauté, c'est pas la beauté, c'est la odeur et c'est la farine sur le farine et voucher sur le farine. Vont dire c'est la beauté, kapvatsi beauté ya laana. Inu laana, c'est pas beauté, c'est laana, ho mndru kaza mafu, yendjeze mafu. Hata mafu eya mndru wayo, yo usilamu wamba mndru yayapvuwe, yeka udépenser 40 jours kudja yapvuwa, yapvo usa hudépenser ze limite, wanikiwa zo harimwa usilamu, yambwao fitra, nde fitra ya usilamu, kuna udja udépenser 40 jours, watsina uka hukate mafu yahaho ulo nayo. Fatuze, horenga mandrwadji, ukaze, yapvo ngawe harimwa ze laana. Bumanu kana baraka. Fundi, Ngaroho harimwa mafurijo harimwa numéro 5. Nde numéro 5. Fundi enerjo harimwa numéro 5, bo mkana baraka. Fundi ndzo haraka. Ngarojo harimwa e numéro 5 haraka. Fundi meza, bo futa hasi ngarijao. Ngarijao harimwa e numéro 5, bo mkana baraka. Narijao harimwa e numéro 5.